Kiriliya, lachiliya tei uansukliya, abohai kheno sakni phanno phunugwi chirigwi saikhnarikha sakni manthairokno manna bagwi. Kwrwikha Tiprasarokno hamjaknai, Tiprasarokni khorang khwnanai, Tiprasani manthai sokthai, Tiprasani bagwi freedom of speech, Tiprasani bagwi constitutional right, Tiprasani bagwi human rights. Tiprasarokno sideline de khlaima kwlaikha, Tiprasarok thwngjakma de kwlaikha. Tiprasa waisa, tribal waisa, pahari waisa, indigenous waisa, juda juda khe ringjagwi tongma bai. Haikani de thwngjagwi tongsinai 184 rajani nokhongni bwsa bwtwirok, Tiprasarokni laibuma. Belai kheno uanama singcha kaisa mangpili nukjagwi phaikha Ompi block ni bisingo khopjak Sinai kamio. Bisi kwdwkma romwino swnamwi rwjakya hwnwi sakha o lama. Rwng swrwngnairok tei kamini lukurok hatio thangnairok hor sal belai kheno jwngjalo hwnwi sai khwnarikha. O lama twino thanglaiso khaina nango hwnwi sai khwnarikha. Paithago chwng tei chongmario vote rwliya hwnwi bo sai khwnarikha kamini lukurok. Nai naidi mangpilio puilani simi paithak jora. Khorang The Voice Channel. Tamo sana muchungwi chwngno tini oro hai khe ringkha. Hambai media person rokno, belai kosto eka bwkha dukhu nangmani kau. Chwng omo malkhung chaloi chajao o lama twi, tei omorok wngkha passenger, ani malkhungo phaimani gari yang nai manai. Hwnkhe omono sana muchungo media ni thani o omo kaisa sanani hwnwi ma phaikha. Norok bai malaiwi ma bathak ri sanani ma phaikha, omono kau khe nangkukmani chwng omo twi thanglaiso khaimani bisingtwi Ompi to Sertum kami jora chini o road hamya wng tongmani, passenger soi chanani eba hospital thangnani, sak ham nogo thangnani belaino kosto wnglai tongmani bagwi. Hwnkhe chwngbo Tiprasa wngwino ekdin salsa jotono Tiprasano hamjagwi bubagrano hamjaklaiwi nahan laiwi kwbang vote bai pass khai rohorkha chini South Ompi Panchayat bai twijak o lamano. Hwnkhe aboni bisingtwi tabuk jora chwng chini nahanmani eba asamani chini o lama rok tabuk porjonto chwng khlai rijakya. Haiphano chwng hamjago, tamo hamjakya wngnai ba tini bo ang niji Udaipur o thangwi DM office o thangwi tala rithano thangwi phaio, hwnkhe tabuk uko ang passenger sowo thangwi phaimani pore passenger somani o obosta lama. Tipra Mothano hamjagwi tongmani jara sanani koi horna muchungo sorkarno hapangno je jara ruling sorkar chori tongmani bono koina muchungo chini o lama rokno naikani khlaiwi chini jara choli tongnai MDC borom gwnang Sir Sodagar Koloi tei borom gwnang hachuksa chini Sir Pathanlal MLA Pathanlal Jamatia no bo koina muchungo kisa chini o lama rokno nuhurwi swnamwi rikhai chini jonosadharon bagwi belaino bwskango kaham wngnai tei plus chwng belaino nangkukmani somoi watwi season gari choli maya thang phailai soi maya ni bagwi belai kosto tei kau thaisa thaini swngna muchungkha hwnkhe passenger kanai rokno bo Omo o lama hwnkhe biyang thanglaiso khaimani kwlaikha bo? Omo khai Sertum kami yang Emmanuel School tongo, English Medium School, Ompi thangmani thang phailai laisomani omo. Ta school ni cherai rok, rwng swrwngnai rok omo twi do thanglaiso khlai? Omo twi thanglaiso khai o lama twi. Belai kosto watwi season khai thangwi sogwi maniya. Haini bagwino belai chwng nangkuk lama rokni bagwi, haini bagwino bar bar ma sao. Bisi kaisa rok wng tongkha omo hai lama. Chini omo main kau hwnkhe kudungmano wngkha CPM sorkar tongmani simiyo, CPM sorkar tongkhu jora omo brick solin lui rijakmani aboni pore tei kunu khaijakya khu, tabuk jora usuk kuthuk kwthak kunu gari laisonani mane sombhob na, mane kunu omo kwrwi chance kwrwi haini. Takhukni sinimung hwnkhe? Ani bumung Buddhist Koloi, ang o kamini. Kamini mung? Kamini mung Buisomoni Khambapara. Takhuk, bahai ma tong nango bwtwi gari je lai tabuk omo hai khe watwi jorao nango lama twi salbrum do lai? Salbrum no lai o chwng. Bo bahai ma tong nini experience omo twi lama gari rok tini? Lama ba kuthuk rok tongo hwnkha hwnkhe ego borok rok kajak hwnkha hwnkhe ba gari rogo khu body rok hwnkha hwnkhe tei chwng doctor rogo phainani hwnkha hwnkhe belai no kosto wnglaio omo hai rok ta. Hwnkhe norok tabuk bomtwi hai uansuk bahai ba tei tamo hwnwi chwng no lama swnam rwi phano chao hai. Nini sinimung? Ani sinimung Sanjoy Koloi. Kami hwnkhe? Kami hwnkhe Sertum Koloi para. Obo kha bo jaga kwlai omo? Omo wngkha Buisomoni Khambar kwlaio. Buisomoni Khambar. Tei Sinai bai bo gana, tei Khambar bai bo yang yang kwcharo kwlaio ta. Mane obo Sertum bai thanglaiso khlaimani na, Ompi jotono hatio. Phaio, yang tei Sinai phaio, Sertum phaio, tei oroni Mojondar bo phaio, jotono omo twi choli tonglaio. Hapangni thani mungsa se kok rok kwchano muchung. Borokno bo majano bo batama hwnkhe. Mane lama rokno tai kisa naiwi nai khlai rikha ba belai khe chao. Amo aswk hambai. Belai belai hambai media no chwngno logi rimani bagwi. Chini o lama hamya no twi sana muchung mankhe ang jotono no, jotono himo tei lama gari bo hanya twi laio. Aboni bagwino haphano chini twiphang okra twinaino sana muchugo lama hamya no swnamnani bagwi. Chwng o lama no hamya hwnkhe chwng tai vote siriya hwnwi se chwng jotono jukhlai tongo. Uansuklaijak o lama no hamya, hamya no twino chwng jotono yang je Ompi elaka yang side ni Sindai wngthung, Sertom wngthung, Kalchang wngthung, Bisung Khapar wngthung, ayang Tentwisa se omo hai khe thango, abo ayang to lama de hamkha, yang ekdom rasta hamya, bazar ni simi, Ompi ni simi, Kalamia jora thuk, yang Sindai, Nimanya school, abo hai khe lama hamya, joto yang lama hamya mangsi. Am bagwino chwng twiphang okrano sana muchugo chini lama swnam rwdi, chwngno lama, o lama no kaham khe swnam rwya hwnkhe chwng tai jonosadharon tai vote siriya chini yang area o. Hai khe twiphang okra hwnwi samani, obo khe nwng khe tini sabono twiphang okra hwnwi Jara sorkar tongnai rokno tai chini MP sir song bo nugwi tongo borok. Borok phainai hinwi kok rwphano si, o lama no borok phaswk phaiya. Khwlai khe hwnkhe biyang phainai, tamsing kuk yang ni school. Twisa Rangchak school. Biyang bang gore mission da. U yang ro, u yang twi to lai yo, tamsing kuk borok ni. Tentwi. Tentwi rogo, yang sin yang rogo hwnkhe, yang Sindai o hwnkhe, tei omo hai khe twsa hapaiya. Phainani hwnwi kok rwphano phaiya. Abono chwng kok kwcharna muchugo chini lama no swnamwi rwnani bagwi bono twiphang okra twtwi chwng riwi vote pass khlai si chwngno o lama no borok mokol si nukya. Chwng o lama bwswk kosto khlaiwi agini simi no harpek kaphigwi kadulwi himwi mairung rujuwi chawi phai CPM sorkar tongphuru simi no 25 bosor thaka. Tabuk sase chwng Tipra Motha hwnwi phaiwi vote riwi chini o lama ekdom se hamya. Chwng am bagwino jotono chwng vote riya tabuk chini yang area jotono vote riya. O lama swnamnani swkang tarpore se chwng vote risinai. Vote gana gini rok khe neta rok kami de kasa vote sanani bagwi. O somoi khe oma phainai hai si. Tam tam rok sai kalang aphuru. Kok ba phaikhe kaham kaham sanai, meeting khai painai. Naile o ko a nong chehara rok i aphuru khlai i kulpaya khlai rwkalai si. Ta o lama rok kha hamya ta kha phainai phailaiya hain. O lama no borok o ma o lama kha borok si selengjaknai kha. First phaiglak. Hor rogo norok le laisu lama tei bwrwi rok. Laisuo, ma laisuo, sarigi o bazar phainai tongo ble. Hwnkhe hotok satung no joto no laisuo lama kaisa si hwnkhe ba. Yang twi mangsi joto borok ayang Sertung para ni borok yang Sindai ni uno school. Abo ayang haikhe khorwi thangkho ble. Bisi bwswk rok wng khna o lama omo hai wng tongmani. Hwdwng mano kha tai hisab se khe. Je lama phujakmani si lama se khe je. 30 bosor, 35 bosor ni. Chwng simi na, chwng chwrai phuru chwng omo lama hamya nukmani. Ang si sikla bosor ko, hwnkhe ang tabuk chwlam nakha, bwsa bwtwi kaikha, bokha suk thaima kha, tabuk samsi lama wngya hwnkhe aro uansugwi naisidi. Hwnkhe ba chwng si thwinai kha tei khe. Thwina to din tarik kwrwi muni suni burchuk bura nangya tak chini yon thwina to. Hwnkhe tokha se chwng o lama kaham si ma himya. Hwnkhe buphuru ma himnang sinai chwng. Bwsa bwtwi sajugo de ma himnai no, bwsa bwtwi sajugo de ma himnai tei siliya. Chwng omtwi khe kosto khe mairum bo twi di, hati bo twi di, tei hamya chaya hwnkhe bo chwng o lama hamya twi si. Ma thang khe somo khe gari sa thana soya lama hamya chwng phai maya khe chwng phikungo de bai thak twlang sinai o hamya no. Bwrwi rokni bisingo kaisa belai no uanama singcha tong kokthai kothomani bisingtwi, bwrwi rok saklam lainani jora rogo kha o lama twi bo thanglaijak. Omtwi thango chwng, delivery wngkhe omtwi ma thango chwng. Tei lama se kwrwi hwnkhe. Ompi High Secondary School o porna thangkha omtwi ma thang. Tabuk omtwi ma thango, tei lama se kwrwi. Tabuk jora omo hai kheno kami kami chwng bwswk kosto khe bwswk lai sinai. Hwnkhe chwng ta phano lama khlai riya nai di, koita sorkar swlaijagwi tong. Hwnkhe koi phano chwngno lama khlai rwnai kwrwi. Sorkar phaio thang hai phano lama swnamjak liya. Swnamnai kwrwi. Hwnkhe gari chaloknai rok bo kosto bwle. Omo hai lama hai khe borok haino gari nosto wngo. Gari bhara dam ma kong sari. Gari bo haino je jaga ayang le twila mura rokni phaikhe dam kom si, oro si chwng 50 60 rok somoi khe mari. Boroni phai 50 60 taka mari. Ompi ni ta chini Sindai ni thanani khe Thang phai hwnkhe sai thang phai sai khe sai khe diba. Lama hamya bagwi. Lama kaham khe aswk borok bo naiya. O hamya din ta borok bo hai thok chabo. Hwnkhe gari bo nosto wngo. Gari rok body khuo. Bukhukni mung hwnkhe sinimung? Ani mung Gangalokhi Debbarma. Kami? Sinaipara. Bukhukni khe? Napoti. Kami? Nusindai. Napoti tamo Debbarma na? Debbarma. Actually, ani kami hwnkhe to oro Ompi constituency o no. Abono chwng yang digi thang bai lama yang bo chaya, yang bo chaya, je digi thang phasi chaliya. Hwnkhe tabuk yang digi twma swngkamo, twma par swngkamo mo yok ya yang ma phaikha twi thani naimani. Hwnkhe bahai ma tongo lama twi lama bo ayang bo chaya, yang bo chaya, taisa ang kwlai twi kwlai twi khe se ma phaimani. Hwnkhe chini para bising rogo omo hai rok bo development ba kunu kwrwi kha. Mo sorkar no swng muchung mani ta. Je twma hwnai urban area, hwnkhe tei twma hwnai chini kisa block area rogo, bazar rogo, abo kaisa se chini borok rok ni ba development nuk bwle. Development singkhe ta bosa se, just lama kisa himandra. Hwnkhe ta chini para hai taboni chini bai kotor soro sai paikha. Ang to oro ni bo kwlai khamung. Tabuk phai phuru da? Tabuk phai phuru. Omo hai ta chini condition ba chini borok hwnkhe. Hwnkhe ta bomo twi rok wansuk tabuk o lama no twi. Soba sorkar no se asa sinai. He de bana. Bono budai bo bo khaiya, bo bo khaiya, bo bo khaiya. Bono hai nang sorkar no koi muchungo. Chini tabuk ADC sorkar ba, chini BJP sorkar ba, chini borok no teksa lama kaisa phano chwngno borok di hai se. He khe chwng hai budoli hai se ma tonglai se chwng. Da ko. Takhuk ni sinimung? Ani sinimung hwnkhe ang khe to Twidu Singlengni, hwnkhe oro Tentwi o samung nang phaimani, emergency nang phaimani, hwnkhe ani mung khe Ananto Jamatia. Takhuk, nwng khe bo kami nokha? Ang khe Ompi Sonkhola. Hwnkhe o thaini mung hwnkhe? Omo khe Twisan lama wngkha ta. Biyang phaimani? Ang Khajadara thang phaimani. Lama pura hamya ta. Hwnkhe tabuk phai phai condition nugo. Hwnkhe ta bahai ma tongo lama twi lai? Kosto no ta, nuk tongwi ni lama hai. Ketek ketek cycle rok ni hai. Thung thung kaijak, nosto thung kaijak ta. Hambai. Takhuk ni sinimung? Durga Sadhan Jamatia.